Nous allons donc aujourd'hui corriger un exercice qui est un calcul d'intégrale par changement de variable. Donc on va travailler avec R, l'intégrale ici de 0 à 3, de x sur 1 plus racine de 1 plus x dx. Alors déjà, ce que je peux dire, c'est que cette intégrale existe. Pourquoi cette intégrale existe-t-elle? Donc ici, la fonction qui a x associe x sur 1 plus racine de x plus 1 est continue sur l'intervalle 0,3 par quotient de fonctions continues dont le dénominateur ne s'annule pas. Donc deux fonctions continues dont le dénominateur ne s'annule pas sur l'intervalle 0,3. Première conclusion donc, R existe. Alors, donc dans l'énoncé, on nous proposait le changement de variable suivant, on posant t égale racine de x plus 1. Donc ce changement de variable, première chose à remarquer, c'est qu'on a bien un changement de variable qui est de classe C1, c'est-à-dire que cette fonction qui a x associé racine de x plus 1 est continue, je l'ai déjà dit, continue sur l'intervalle 0,3, à dérivée encore continue, puisque cette fonction, c'est la fonction composée de la fonction racine et d'une fonction affine, elle est bien dérivable. J'ai comme dérivée 1 sur 2 racines de x plus 1, qui est encore continue de toute façon sur l'intervalle 0,3. Donc ici, j'ai bien un changement qui est de classe C1 sur l'intervalle 0,3. Ensuite, on trouve, par le calcul de dérivée, dt égale 1 sur 2 racine de x plus 1 dx. Alors, donc ici, ce qu'on observe, c'est que cette forme 1 sur 2 racine de x plus 1, je ne la retrouve pas directement ici. Donc comme je ne la retrouve pas directement ici, l'objectif, ça va être d'exprimer ceci en fonction de t. Or, on remarque que justement, racine de x plus 1, c'est t. Donc ça va me donner 1 sur 2 fois t dx, ce qui me permet ici d'écrire que dx va donc être égal à 2t dt. Ensuite, j'ai besoin d'exprimer petit x. Mais pour exprimer petit x, ici, j'obtiens t carré égale x plus 1, d'où x égale t carré moins 1. Donc j'ai x, j'ai mon dénominateur, il me manque, attention, ne pas oublier les bornes. Donc si x égale 0, on va trouver t égale 1. Et si x égale 3, t égale racine de 4, donc 2. Ainsi, par le théorème de changement de variable, on obtient R égale, donc mes bornes 1, 2. Alors, on ne fait pas de mix entre x, t, soit j'écris tout en fonction de x, soit tout en fonction de t. Comme j'ai déjà commencé à changer mes bornes, ça veut dire que je dois tout écrire en fonction de t. Donc ici, le x me donne, ici, t carré moins 1. Donc t carré moins 1. Le dx, on a vu que le dx, c'était 2t dt. Ensuite, au dénominateur, 1 plus directement t. Donc tout est exprimé en fonction de t. Alors, la petite astuce ici, c'est de remarquer que t carré moins 1, identité remarquable, t moins 1 facteur de t plus 1, je peux donc simplifier par 1 plus t. Il va donc me rester l'intégrale de 1 à 2, donc je vais bien le notifier ici, mon t carré moins 1, ça me fait bien du t moins 1 facteur de t plus 1. Ce qui fait qu'en simplifiant par 1 plus t, il ne va plus me rester que du t moins 1 fois 2t dt. Alors là, maintenant, c'est tout bête. On a ici un polynôme, c'est-à-dire que j'ai l'intégrale de 1 à 2 de 2t carré moins 2t dt. Je cherche donc une primitive ici. 2t carré va me donner 2t cube sur 3 moins t carré entre 1 et 2. J'évalue d'abord en 2. Donc ici, 2 au cube, ça me fait 8. 2 fois 8, 16 tiers, moins 4.
Je retranche la valeur en 1. On met les parenthèses, on ne se trompe pas dans les signes. Ici, 2 tiers, moins 1. Ce qui fait qu'ici, 16 moins 2, ça me fait 14 tiers. Moins 4 plus 1, moins 3. Et si je réduis au même dénominateur, 14 moins 9, il me reste 5. Sur 3. Donc c'est mon intégrale grand R. Merci.